Tšau sõbrad! Tänases videos mõtlesin ma teiega jagada, mida põnevat on mul juhtunud viimased aastad siis filmides, et mida lahedat on juhtunud mul sellel video loomise teekonnal. Ehk et seesama videote tegemine on olnud minu elu kõige suurem unistus. Ma teen seda videot sellepärast, et ma olen tegelikult ikka nii õnnelik, et ma alustasin üldse seda filmimise teekonda. Ja tegelikult üks huvitav asi, mida ma pole kunagi veel varem välja öelnud, on see, et ma peaaegu polekski alustanud üldse videote tegemist, sellepärast, et mul oli esinemishirm ja ma rääkisin nii kaua ennast välja ja oma unistusest ja ma mõtlesin päriselt ka, et ma lihtsalt ei saagi alustada videote tegemist, sellepärast, et ma väga kõvasti kartsin üldse kaamera ees olla, rääkida võib-olla niimoodi suht avalikus kohas et ma ikka väga kõvasti kartsin ja mul oli esinemishirm väga pikalt üldse minu elu unistustel ees. Aga siis õnneks ma mõtlesin ikkagi niipidi, et ma hakkan lihtsalt tegema ja vaatame, äkki see hirm läheb vähemaks ajapikku ja ta läkski. Ja mul on nii hea meel, et ma ikkagi alustasin, vaatamata sellele, et mul oli esinemishirm, sellepärast, et see on mu elu muutnud väga palju lahedamaks. Mul on olnud väga palju selliseid elamusi, mida ma poleks justkui muud moodi saanud oma ellu. Aga lähme nüüd minu kõige esimese vlogi juurde, mida ma tegin siis 3 aastat tagasi ja meenutame natukene seda, kuidas ma käisin Šveitsis, Genfis. See oli minu jaoks täiega suur eneseüllatus tegelikult, sest et ma ei olnud mitte kunagi varem vloginud. Olen varem teinud siis videointervjuusid tegelikult juba mitu aastat enne seda reisivlogi, aga ikkagi intervjuu ja vlogi stiil on väga erinev, siis see oli minu jaoks hoopis midagi muud, midagi, mida ma polnud mitte kunagi varem teinud. Siis 3 aastat tagasi ma selle julguse kokku võtsin. Nii, ma olen nüüd jõudnud Šveitsi. Selline atmosfäär on mul siin Šveitsi ühe kõige suurema vaatamisväärsuse juures vist, see purskkaev. Võib-olla oled sa näinud seda kuskilt, see on mega ilus, taga on imeilus mägi. Esimesed muljed on lihtsalt see, et see linn on nii rahulik. Suht nagu Tallinn, ma vist eeldasin, et siin on rohkem sagimist. Kuuled mingi oma samme, oma mõtteid, oma hingamist. Hästi chill. See on nagu mingi unistuste linn, millest ma mitte midagi ei teadnud. Ma olen esimest korda siin. Täiesti lõpp. Mul on nii hea meel. Aga ma räägin teile nüüd kõige lõbusama loo, mis on mul siis juhtunud filmides. Ja see juhtus minuga siis, kui ma käisin filmimas Hamburgis, Saksamaal. Juhtus siis Hamburgist tagasi tulles üks huvitav lugu, kus ma tegelikult sõitsin lennujaamast mööda kogemata ja ma eksisin ära Hamburgis üksi olles. Olin siis 3 päeva olnud Hamburgis ja filminud ja ma läksin siis rongijaama. Ma läksin ilusti õige rongi peale. Selle rongi peal oli kirjas lennujaam. Ja kus ma nüüd tegin vea, oli see, et ma läksin lihtsalt rongi ja ma istusin maha ja ma unustasin ennast täiesti ära. Ma mõtlesin, et varsti peaks nüüd tulema see lõpppeatus, et ma olen 20 minutit umbes sõitnud ja vaatasin aknast välja, vaatasin, et ei, see ei ole ikka väga lennujaam veel. Rong hakkas juba natukene hoogu maha võtma ja ma vaatasin ringi, see oli täiesti roheline, oli igal pool, nagu ainult puud olid tee ääres. Selliste roheliste puude keskel ei saa lihtsalt lennujaam olla ja ma sõitsin kuskile täiesti maakohta tegelikult, kogemata. Kui ma rongi pealt maha läksin, siis ma nägin ühte rongijaama töötajat, kes siis jalutas seal õues. Nii et ma küsisin siis väga arglikult selle mehe käest niimoodi, et vabandust, kuhu jääb siit lennujaam? Ja siis ta ütles, et lennujaam. Ja siis ma sain aru, et okei, järelikult ma olen väga kaugel. Ja siis ta võttis oma telefoni välja ja hakkas mulle näitama, et millise rongiga ma saan siis lennujaama juurde. Ja kui ma läksin sinna rongi, et tagasi sõita siis lennujaama poole, siis umbes minu vanune poiss New Yorgist
oli siis ka seal rongis minu kõrval ja küsis minu käest, et kas sa otsid lennujaama. Ja siis tuli välja, et tema otsib ka lennujaama. Ta oli vist ka valesti sõitnud ja siis me hakkasime koos lennujaama otsima, mis oli tegelikult mu esimene pingelangus, sellepärast et ma ei olnud selles enam üksi. Ja siis me läksime selle õige rongi peatusesse ja seal seisis üks naine ja ma küsisin tema käest, kas see rong läheb lennujaama. Ja siis see naine ütles niimoodi, et ma väga loodan, et see rong läheb lennujaama, sest ma olen täiesti hiljaks jäänud. Ehk et tema oli siis ka ära eksinud, tuli välja, nii et siis me olime juba 3 3 inimest. Tema oli Münchenist, see poiss oli New Yorgist ja mina olin Tallinnast ja me olime kõik 3 ära eksinud sinna kuskile Hamburgi maakohta. Et see oli nii naljakas olukord. Aga me siis jõudsime 3 ikkagi õigel ajal lennujaama. Nii kui me lennujaama jõudsime, siis me ütlesime ainult tšau ja kõik läksid mega kiirelt oma kohta siis onju. Aga mina igatahes jõudsin lennukile. Nii, aga mul on teile veel üks lahe lennukilugu, mis juhtus siis minuga Šveitsis. Kui ma tulin Zürichist tagasi, siis juhtus minuga päris lõbus seiklus lennukis. Lennuk oli just õhku tõusnud ja siis üks stewardess nägi mind ja ütles mulle kuidagi, ta läks sealt mööda, sealt vahekäigust, mina istusin siis vahekäigu pool ja siis stewardess läks minust mööda ja lehvitas mulle ja ütles, et tšau, et ma mäletan sind 3 päeva tagasi lennult. Ma olin üsna üllatunud, et see stewardess mind mäletas, sellepärast et me ei suhelnud kuidagi 3 päeva tagasi, siis 3 päeva varem, kui ma Zürichisse lendasin. Ma ei tea, miks ma talle silma jäin, aga see stewardess tundis mu ära ja lehvitas mulle. Ja siis minu kõrval olev mees küsis minult, kas sa oled stewardess? Sellepärast, et ta mõtles, et kui see stewardess mind teab, siis järelikult äkki mina olen ka stewardess. Ja tead mis või? Siis tuli välja, et see mees, kes mu kõrval istus, oli steward kunagi. Ja siis see mees rääkis mulle väga lõbusa asja stewardesside elust, et kuna nad lendavad nii palju ja eriti need stewardessid, kes teevad rahvusvahelisi lende, siis nad tihti tegelikult ei pruugigi teada, kus nad maanduvad. Sellepärast, et nad maanduvad kogu aeg erinevates linnades ja nad lendavad lihtsalt nii palju, et nad ei pruugi isegi mäletada, kus nad parasjagu maanduvad. Ta ütles ka, et mõnikord ta ise küsis mõne stewardessi käest, et me maandume ikka Pariisis praegu, eks. Mitte see ei juhtu kogu aeg, aga lihtsalt minu arust oli see väga naljakas lugu. Aga ja stewardessidel ja stewarditel tundub väga põnev töö kindlasti, et mulle nad alati nii väga meeldivad, nad on nii sõbralikud lennukis ja mulle meeldib väga saada nendelt tasuta teed või kohvi. Igatahes on mul täiega hea meel, et ma ikkagi läksin oma kõige suurema unistuse järgi ja et ma olen hakanud neid videoid tegema. Ma olen nüüd jõudnud lõpuks sellisesse kohta, kus ma julgen täielikult oma unistust püüda ja kõik ideed, mis mul on, ma julgen neid ära teha, teoks teha, aga tegelikult täpselt aasta tagasi veel ma ikkagi ei julgenud veel päris kõike teha, millest ma unistasin. Kunagi ma nägin nii palju takistusi ikka ja ma mõtlesin väga palju kõike üle, aga nüüd jah, ma teen kõik ikkagi ära ja see on tegelikult nii vabastav tunne, kui sa saad olla päriselt sina ise ja kuidagi avaldada kõiki oma mõtteid, nii nagu sa ette kujutad. Ja viimasel ajal ma tegelikult tunnen, et videote tegemine on aina rohkem nagu minu elustiil, et see ei ole enam kuidagi eraldiseisev sündmus, nagu see võib-olla mõned aastad tagasi oli. Väga huvitav on mul endal seda kõike jälgida, kuidas mul on aina rohkem igal pool kaamera kaasas ja kuidagi jah, sellest on saanud täielikult minu elu osa. Kusjuures lennuk läheb praegu, mis on väga äge. Muide, ma olen ju selline inimene, kes alati vaatab lennukeid, et need ei jäta mind kunagi külmaks, ma alati vaatan. Aga kui sul on ka mingi unistus, mida sa tahaksid väga teha, aga sa kardad veel, siis ma täiega soovitan sul minna selle unistuse järgi, sellepärast et mina võin nüüd omast kogemusest öelda, et hirmudest saab ajapikku üle.